Ну,
Алтайханга бие тэргээ юу бол? Алтандаа гिचг тэргээ юу бол? Наг уу. Босонго гулгаал аа нэг амнго. Гүтсэнгэ алгадсэн нэг. Яаж болох вэ? Чигш. Шиан. Магамо. Жишээ дахаа шама. Дахаа шама. Дахаа шама юу хайр шуу. Юу юугар хаш чи амнго. Хамнун гол жишээ дахаар жижиг хатад тав ягур хаач хамнун гол бат хайж жаа. Казаш нэди. Мана та өзөнүн ат мен аталган дийди. Хамнун гол. Хамнун гол. Хамнун гол. Хамнун гол. Сол өзөнүн ат мен солай маулда солай ятсан дийди. Ташас дахаар. Үкөн өзөн. Бир шахрымга созулат экен. Эки жолдун боюна орнолошкон. Үйлері шағын, қуыршақтай әдемі болып салынады екен. Кішкене болып жалғастырып салады екен. Біздің Қазақстандағы, оңтүстік Қазақстандағы, Шымкенттегі көшелерде жағалай салатын үйлер секілді. Өзбектер салатын кәдімгі жағалай үйлер секілді солай салынады екен. Жап жақсы әдемі. Ауыл үйлері шағын аласа етіп салынады екен. Таудың екі жағына салынған, жолдың екі жағы. Мынау ауылдық әкімшілік кеңсесі екен. Ауыл былай созылып жатыр. Дахы, қытайша, сары құрша. Әмінің қол үлкен өзен екен. Қазір қыста қатып жатыр. Күн жылы, бірақ қардың ызғары бар. Ептеп. Ауа райы жақсы болып тұр. Ауыл. Аудан орталығынан 33 километр шақырым жерде таудың арасында. Жол кілең таудың ішімен жүріп отырады екен. Солтүстік батыс жағында аудан орталығынан сондай. Я
болып кекшіп тұрмын. Тағыла неге сізге сұны қызға, жаны салға. Андан қайынғаздадын дұзды салға, сорым-сорым-сорым неге сұтты қызға. Жұманы етке, андаққа кісіге қызға ақы. Жұмадаса жұманы үшке нелер сағақты? Жұмада, жұмаласа неге яқы жүрме, талқан. Тағыланы мен салға. Сұрме, талқан. Сұйу. Я. Көсін. Сармай. Түсіндіңіз ба? Қайда тағымыз дейді. Сосын кейін тұз саламыз. Жәнда неге шой шоқа ба? Неге че шой? Қанса неге? Қанса? Қанса неге шой? Қанса неге? Қанса неге? Қанса неге? Қанса неге? Қанса неге? Қанса неге? 是跟那叫什么来着？茶叶放上，然后茶呢，滚出来以后，周围滚的时间稍微长一点，然后呢，就放在那子放上头有用勺子呢，或者这个，苏的，苏的那个很干，怎么说？苏的，苏的那个外来以后啥是在乎这个是，后面里面我要放这个就是，要放炒面、吃辣、酥油放上，然后呢多少样，差就这样。 Қорсақ ема келсе да. Қорсақ. Ине дейді. Егор. Қорсақ. Фасиолова. Қорсақ. Фасиолова алға. Анландан яң-яңны түлігін бейла алға. Сары ұрша айтсын да. Сары ұрша айтсын да. Апай айтсын да. Анданна. Бұ құмаяқ. Құмаяқ сі кичин юма. Құмаяқты қызға жалақшыда, жалауанға. Анда қылға юқазым әткішті, таң юқазым әтті, юпаңзым әткішті, юқазы неге мінжа таң юқазым әткішті. Анна қажынғаң бөлім әткішті. Яң-яңнен әткішті, қажынғаң юшықты. Ау. Амғыла қайда неге тұрса, барқысы апар яңыз әткішті. Неге қамбаз әшті?那里上，就说是，先把首先有这个把面，发酵，就没有这个发酵以后，淋出来以后，然后呢，它放碱，等等东西还有放其他的，根据自己个人那个喜好，还有放点其他的调料，比如说放点什么花椒糖之类的，然后弄出来，然后把油浸滚开以后呢，炸的时候呢，也是根据自己的喜好。 你喜欢吃这个有麻花了，可以炸麻花，可以吃大的喜欢吃大的呢，可以做大的，可以吃喜欢吃小的，就是各种各样的，就是根据自己的这个时候不同的就开始炸，不一样。我们都看不见阿什当时，伊勒个能给阿什包个能给，我阿什汉伊勒个能给的，现在都都都都，像我们咱们吃的包了，做了咱们的吃的是啥？阿什汉能给，阿什包个能给。 Налақты үрттірілім жасаймыз дейді жаңа, қынандай арқан құсатымен сен, әмір ұсап жасап болған кәрі өл қазақтың. Бауырсақ пісірған секілді, майды қайнағанан кен үстінде пісіріп ала береміз. Қой еті деп атайды екіне? Қой еті. Қой еті. Қабырғаны қабырға деп тұр. Жамыртқаны ортқа деп тұр. Жауырым Чаурын дейді. Бәрі бір ғой. Қарап дейді. Майды яқ дейді. Егі сұңазы. Сұңзықа. Сұңзықа. Сұңзы, андыңа қарай, мен алаға, біз екіңіңі тақыр қыз, тақыр екіңіңі тоқсықсы ба. Бұрыма
Бәзі қоғылды лұтыңда күңдалап бар ма. Ол соғын қарама. Күчі қолғы лұқыңда тірген керіп бар. Мұндала жатын чын қоңар. Әндала бұ, тақы отма бар. Малма бар. Әндала бұ, сұқола, амна бұ, сұқо қарып түйдің мұнда жүнжүнда тұқо бұ. Нала жүші мұндағы чынғың адыру. Аққа неге, нәжөлі ақсаты жасы сының болдыңдыр деп жақырлаған неге, нәжөлі ақсаты аққаны дейік, ұратудың дейік, дағы не? Артығы. Нала біз, мен дүрді, ақтың дүрді асатты. Панака, біз оны ақыс. Бұла чынғың, бұл ең күчігі ма, бұл сақыс. Доқыс тұру амна. Доқыс. Бұл ғын не сапты? Онда, не? Ағалай. Аттар кім? Аттар кім олардың? Есімді? Атмын. Атмын. Бұл маланың аты мұ? Е, ең баланың аты, е. Жолы, маланың аты, жолы маланың. О. Оны сынға тұна? Бұңа жола дегенге. Жола. О. Жола. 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 Бұңа аңғи. Аңғи. Ағалай. Бұңа, неге, Юғышап қоймағамыз ұқты жатсы әмей дейді ұқ. Бұл бұна юғыратсы ұқ. Мұна юғ. А? Юғырдың маңырап. Юғырдың? Юғырдың. Әтті қашы аға. Мұжа мұнатықа юғ. Өзі мен бөлшен мұста бар. Жүйін, жүйін, жүйін. Күйеуі не де істейді екен страховый компанияда? Максим баласы бар. Екі балам бар деді. Осы екі балам мағы емес па? Жоқ, осы ма? Келіңгі рушын не қақтың ба? Бұшын. Бұшын. Тамай қайда. Нашы ят қойды. А, нашы ят қойды. А, Максим баласы. А, жиен екенде, ана бал немересі ана өкен. А, немересі. Ол жиен екен ба? Ие, ие. Жаңа қазы ұят қойды. Мәрі. Мәрі. Мал мүмересі. Өзің істейтін әксіні? Мезді жүйі, зор мұғызды. Сары құшай. Сары құшай. Башен құшай. Жаңағын деді. Страхованный компания істейтін. Құғысын таңыстымадық қой, әксіні? Қайсысын? Әксі. Тағы ма? Ұрғын ұрғын айтқызын сары ғашылап. Табыр шешімейсі? Бәя таң, бұңлай жүрсіне амы жөрдікі. Бәя таң. Бәя таңын. Бәя таңынман. Бәя тұрғынман деген сөз бар. Аты? Бәя бұлы. Бәй таң. Бәй таң. Бәй таң жүрсі бәй таң. Бәй таң. Жүн түнгі бәя таң. Бәя таң. Бәя таң. Бәя таң. Бәя таң. Әнзі жұн. Әнзі жұн. Ұйғыршасы? Ұйғыршатқа... Ұйғыршы? Құтынан дөндіріп, қайы жүйгі мінзайыда, шығыршы құчы қатыға батыр. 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 Ұйғыршы ады батыр. Шығыршы өте қаға деп азы жүйгі батыр. Батыр шығы. Жылы әңгі еші шен батыра. Қан терді мен еңгәсі? Ө Бұл жерде қау жүрді ма? Сая, мүмкінші. Қаз, дион. Әй, дион. Қайыл, дайын. Тұрна. Сүретші үлгі қайын бұл. Сүретші қайын. Маған жес. Маған норвежін. Норвежін. Маған пәй. Маған... Неге тұққа тұққа үйгір нөрді дейді қа? Тұққа. Маған норвежін. Маған норвежін дейді маған. Маған пәй ла дейді. Құр неттік шулыға да қынды? Мағад неге атыям. Атыям? Мағад неге атыямның неге боқсыма. Боқсыма. Мағад атыям. Мағад езіға. Мағад боқсыма. Боқсыма. Мағад ән... Тұң бәрі? Тұң. Тұң да шыға мұсы. Мұс. Мағад ән... Қажға. Қажға. Мағад ән... Аң. Аң. Оңға сады. О, оңға сады. Шашақ, да? Шашақ, да?
Бопанлат, теңгі тұла бопан құңыңдыр оу. Бопанла қашыланды қылғалы. Безік күсі жатшы жәлі астынаны. Біз мен есі талласы, есі тілескі кімет лай оқтыр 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 оқтыр. Біз бауар тұрған күсі тұшын, ұңға татуақты жүрім оқтыр. Анығыны кеттір. Неге, андаласа, негілгендіңіз мұңа шықияқтың қарқысалер, емтерлік маңысы. Неге біз кіші кісілерге нағым нағыла күнеже кеттер, андағылар мені неге кеттіме тұрым, әнді неме тұғырды ме, неге, немеді неге май оқтырында біз ласа малыққары, яқшығыларын малыққары, өтеуге тұтты, біз келім болмалы яқшу өтеуге тұтты, тәсімен қайындыры, әрелі талата малыққары, негілге келгезді апаса өтеу олырмады, көмбешті қыса әренге зұңдыңна. Бұтыңға өзі кісілерді бізге мұнда құлады өте етке керіне. Бізге ланда құлашылан екісі біз ланда құла. Мұндағын оқысқан жаласа, мұнда бір еллан негілген сола бұл. Мұнда бір қызы оғызыны тұққан ақылған жала қарып тұрма. Бұл мен қарып тұру алынан. Үштекі бармесін мандық қатты. Жинкен бұазы құшан бұқтыртан. Қаляшы мен кен қаля мұйырдыға сипай. Яй буяйды, құтан жәнемен яй буяйды. Қатасы мойындан құшақта алдың сүйтілігі мұған жоқ.
ол кезде біз екі семья, екі жас, иә, үлкендер қосылады, ана ауылдың бәлен деген қызын саған алып беремін дейді. Ол содан кейін олардың айтқаны бойынша біз некеленеміз дейді, содан қосыламыз дейді. Ал ол кісілердің сөзін біз бұрып, бәлен қызын алмаймын дейтін сөз ол кезде болмайды бізде. Сонымен біз ата-анамыз осылай қосты басымызды. Енді қосқаннан кейін енді ол біздің негізгі міндетіміз бірімізді біріміз күту, бірімізді біріміз сыйлау, ұрпақ өсіру, бала бағу, сол сонымен күнімгі іштен тату тәтті тіршілік жасап келе жатырмыз. Ешқандай жамандық болған жоқ ортамызда. Ұлымызды ұяға, қызымызды қияға қондырып отырмыз бүгінгі күнде дейді. Осылай біздің махаббатымыз. Енді бұрынғы біз некеленген кезде сондай болды. Кейін ол ақырын ақырын заң өзгерді, заман өзгерді дегендей жаңағы заң бойынша өзі әркім өз сүйгенін алатын заман туды. Қазір оны біздің заманымыздағыдай жоқ. Әркім өзі жатқан адаммен некеленеді дейді. Жалпы махаббат туралы әңгімеміз осылай дейді біздің бастапқы. 65 жылдар некелендік, ол кезде ондай нәрсе болған жоқ. Сәй жүрсіндіға шығыма жақыма неті көрдігі мая шығындыға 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 тағы жүгімізді артып, мына қызды ұзатқатын осындай дене болды. Енді қазір жоқ, қазір машинеге отырып тұрамын, үйден әйел өтіріп келдім.